Nā, kei te whakarewahia he pukapuka e pā ana ki te toiora o Ngāpō rāua ko Pimia Wehi, he tohunga kapa haka. Nā rāua a Te Waka Huia i ārahi ki te taumata papatū o te whakataetae o te motu e whā rawa ngā wā. Nō reira, he aha koia te muna i pērā rawa ai te angitū o taua kapa? E hoa mā, kei roto i te pukapuka te whakautu. Anei rā a Anzac Pikia. He rongonui rāua i te ao kapa haka, koia pū te pūtake o tēnei pukapuka. Ko te hiahia nei o te whānau kia whakaputa mai nā whakaaro me te hīkoi haere nei o ā rātou nei mātua. I te tau 2011 ka mate a Pimia Wehi, arā a Nina, Ka waiho mā ngā pōwehi, arā Bub, e noho tahi ki te kaituhi me te whakaputa kōrero. Nā whakaaro a Bub rāua ko Nen mō te tito waiata, wā rāua nei hiahia kia whai hua i roto i tēnei āhuatanga kapa haka. Kia puta nei te mata, te kanohi o te Māori ki te ao. Nā rāua a Waihīrere i ārahi, a Wakahuia anō hoki. Nā, e whā ngā wā kua whakaihuwaka te Wakahuia i ngā whakataetae ā-motu. Nō reira, he aha tā rāua i angitū ai? Ko te whānau. Ā, tēnā te tino mea huna ki a ia. Ā, nō reira rā, ā, tērā te kōrero i roto i tēnei pukapuka. Hei te Rātapu e tū mai nei whakarewa ai te puka nei ki Tāmaki Makaurau. He kohi pūtea anō hoki mō te waka huia me te manu huia i tā rāua haerenga ki Te Matatini ā tērā marama. Ka mau te wehi. Anzac Pikia, Te Karere.